Neke atu i te 30 ngā kura o Rotorua kua whai tohu whakatūpato ki ngā huarahi ponitaka i a rātou hei whakahau i ngā waka kia hakune, kia āta haere. He tohu kaitiaki, he ruru kaukau. Koia tēnei ko te manu rere pō, i tohua hei atawhai i te kaupapa whakamarumaru i ngā huarahi pēnei i waho mai i te kura tuatahi o Malfroy ki Rotorua. Ko te ruru tētahi he manu tūturu mō te ao mō Aotearoa. Kai te tino mōhio a rātou te ruru, ka tino mōhio te tangi o te ruru. Ko ia te kaitiaki o nā tangata katoa. Ko tera te, te, te tikanga. Kids are taking notice of it, they're talking to their parents about it, parents are taking notice, so it's got to be a good thing. Kāre rā i roa i te ata nei, kua ake ana he raru. Unfortunately, people are human beings and they make mistakes every day, we all do, inattention, the speed round the schools, we only get one chance at life and with their kids, you've got to give them the best messages and the more information they've got, the cleverer they become and hopefully pass it on to their kids. Ko ngā tamariki anō, koia ēnei ko ngā mahi, arā he pirihimana i ngā ara whitiwhiti, ā, huri noa hoki ki ērā o ngā kura, he take nui tēnei, kei te kaha kōkirihia anō. Cause we keep the Malfroy students safe and we get to go to the pools at the end of the year. Yeah. I tīmata mai te hangaia o te tohu whakatūpato o te ruru nei ki runga ki ērā atu o ngā huarahi whānui kei waho atu i te tāone o Rotorua. I āianei kei ngā kura o Rotorua, ko te tūmanako nui kē, arā kia hautūhia ki ērā atu o ngā kura o te rohe whānui o Te Waiariki. He kaupapa whakamarumaru, he kaupapa hirahira. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.